Биги студия номер 5, Лориба, Тюдени, Кету, Тагас, Тогос, Сетте, Хетина, Ватсап, Тагас, Тогос, Сюсон, Тюдени, Кюхюсет, Тон, Тогос, Сюрбекки, Алтон, Икки. Тивона, Югас Курдук, Сону, Нарбат, Танцага, Либит, Ол Курдук, Сахасирим, Балга, Атлер, Генджар, Банка, Букюнер, Гебола, Наста, Олерен, Ветеринарий, Департамент, Балга, Тилачеларга, Кехиллер, Баллар, Ден, Билет, Атлер. Бутухуна, Югас Сону, Нукей, Нитр, Гатарий, Гегас, Суридулер, Антон, Биги, Билигин, Бухасибеске, Тустахтер Литахалая, Четан Солбиачес, Аргалани Петровна Павлова, Никита Тахсавут, он не кине, бу Тухке Хиллер Баллерен, Бихаха Сардатьяга, он не Бихаха Вайбит, Битир Тахста. Аргалани Петровна, Тюке Хенен. Аргалани Петровна, дети, бу Сахасирен Баллерен, Никита Инчу, он тогус был быстапкага, Хиллер Хиллер был букут, он Тухке Хиллер Баллерен. Антон, бу Кехиллер эти ярмарки түбүнен кәлилер балдары билинне окурду ике отын башты көлүттөн балдарыны гылтанала аскы өлгө ике эттен балдан оңтарга электронный ветеринарный сертификация ген вега кипите ол кипите ол түмүгөр боллана бу ярмарка түмүгөр бу ике уахетте атылачы ветеринарный свидетельствону электронный форматын ылбатактара билинне. Бывает, он у меня эти два вопроса кирбите, но того эрде лобатага иген тон вопроса эти баллар он нобе билен мандат кене кетиби. И кетинча арслака эти федеральный закон о кирбите о защите прав индивидуальных предпринимателей и юридических лиц, он на олаворан до бурой таксубут эритугенигер бо надзорный орган киен для бабуну. Он кимигат была на найти реформа контрольно надзорной деятельности делают он Россия при лабораторах, он горан так руку, а то научилась так припалочная система для марта, он для каждый инспектор, для вытоваем корон, для моджиан, для кювине, ниген латерин, а это не та хатра, то где нервал, это было, ближе было не беги, серетер у меня идет, у меня не идет, у меня беги, я был ветеринарный надзор и работа, бара орган на эти надзор, да и полномочия орган на эти никими костюмы. Ага, а вот это тохта не инсуин кирбетер, кенери документы хвостенети. Кандри документарын доктор, олганан бары ике беге берегеркебе түмегаретин лаборатория, ветеринарный санитарный экспертиза лаборатория бар, олын меге атыламы балыктары бүтінетін жиншетерен, ике уан сеттеттен, уан сеттеттен, он тюрьме, эти хонна места, где кордерен, чинчиене, бардаран, бо кине куттала, хо, кадем, биле, заключение, лан, Ветеринарий департаменен салаячтан салбиячас Аргалани Петровна Павлова негатта кепсет тибет, он не пипи курду гейттон бу документар деттен оңғылуват ахтен болла. Бейгі салгы барабыт. Кин Коракка Республика Расмондығыттан мусон оқтарынан хүлхүйер оғылар мұхындылар бу 208 микроуенға келелер оқтарын күраға болы тұрар. Бу Республика Расмондығыттарыттама ноғылар келелер, онна искусство сколатын уеренер, сколатыгар уеренер оғылар икардыларыгар болар күректеге бұйыл қай түгілім болла, онны бұ аңдай дүгі маңны күріқтегі соғыта қабид. Оны жабы күріқтегі туғынан социальный сетімдерге кейінлік тарғамытын ехін, атын дойдулар, атын регионлар, қолу бұрыланлар, бәйлергер еме маңны конкурсы үйтек біт әтеген саналарын әмпеттері біт, әтені үйтен дәрелері біт. Онын бұ аңдай дүгі соғытоқ, искусство сколтер верінлер оғылар, икірділерігер болар, мұз, қарым оқықтар күріқтегілерін мен берділяғым Софья Наумова көрді етті. Идёт к
кэннэн талбан бери көрөтчүлөрү бүгүн биһиги Жоккускай корот муз паркатыгар келлибит. Манна бу күннерге улахан оголорго аллах муз оңоктор күрөктөрү боло турар. Николай Анатольевич, бу күрөк таңыттан өтүлөрү оннан сүрүн спахана тугуй. Бу күрөк болотон уже үч төгүлдөн өтүлөр. Расул Устан барлар, быйыл хаңы тардагын өлбі командалақ бұд. Мұз бұтығыр 15 команда болла. Қар бұтығырме 15 заявка кейден тұтар. Нәгінан тұн бөлемі түлелейі жабыд. Айсар, ханны ғыл Устан, ханны ғыл Сколаттан күтті кәлігіт? Беге Горнел Устан күтті ауыт. Бір жей сияқтағы оғы үскілсатын Сколаты. Күрекке амбасы кытын кыттағытты, бетер қасты кыттағыңытты? Бұл үйіз кыттағым. Оңы құп кытағыта кемге не? Олы қолы де. Атта. Бұл оға терапевттерін көметінен жолға тардығар. Оны анық олығын тұқары бара. Командағы тұғар қас кытай? Командағы тұғар 2 бет, мен онына нагавитсін арылқам. Ахив Николаевич, эманна уолган индикал битеви кинде, но бу мухунан уханарга эн кахангыттан хуяганы. Атон икки сылы болла. Былырын манна гэлэн бастыгытын кытты бұд. Онна старшы группалга кис бол бұд бұд. Тонна келек бетенінен акырадык маны мухунан шариктарин кайда оңырғы анта дебетер көдер бітіп. Манна гэлэн оны разы түктен маны кайалыптыра оңыр бұдтыра шүйді. Интересный бывает, так нартурар у робота норбуте викичи тухтень из коханного. Варен корректор. Блинге саха вота, а нега саха вота тухтень, короче, манок работы техника на лин директоналдов, он блин онюра, то компьютер тагнан, манок у робота ино орандар бейлер программа ланнар, хворабу бие. Оны құрауатың ғар бұттар олар. Мұз қайдақ материалы өте түйес дегені? Мұғы күтті әріқті әқті күрілі әққынады. Илейін қайдақыр тұттыққына әжінің қалығын әпіттін үш өйдік тұтмаққына ғыджар. Николай Гуровш, әйге бастығы күтті аңыз әбітті? Бұл маңның мұз күліға және менің бастығы күтті аңыз. Оны бұл ғаңады кәлемет, бұл маңның инструменттер барлары бітчен саңады көтті біт. Онна бұл маңның инструменттер. Табылды бұл бастығы күлі әдей таққа? Атын. Әдді олар бұл дегенет маска өретебін. Маска ғағыңа, ұрғығыға мен өретебін. Оны өлейін, хен бір күхар навық тұп бар. Те осколаларға именно мұғы ден өрепеттер. Қолығыр прикладной отделениялар денлер балылар. Қолығыр бей осколовадығыр мұз күхара олар балылар. Атын осколаларға қолығыр те қаңаластан, қашықат осколадыттан кәләхеддер олар. Маска ғалар өбет қолығыр. Онан хем бір әпікелі материаллар әратын, атақ хем бір оңырып тоқтыры тәңге әнелі. Она арас материалы олар көрет дақтырыттан қолан көрілдері, қолын олары өсірдік дегені бін. Кемері дентен ұлдары, кемері олығын ұстың қу біті болан қалық олар. Беме қағаныра үлбәтін таққа ұлағыда бейді бұру болан барамыз ұттым. Күмді үнелі тұқтау ұққан деп ұттым. Дұру ұя барын тұқары ендігеден өттілелі тұру құппа. Аталбан береге үлелі әтеммен София Наумова, онына Гаврил Дичков. Да, олыс үшігей материал бұл бұд, бұл сандал саас бұттығын қайдығыра білімі күрдік. Әте күрдік өскуства, өсколатығар үйерінер оғылыр, республика бар мұнықтарыттың кәлінер, бейхақа жоқызға қораққа 208 микрорайонға оңырбұттың құқтырын көрдігіт. Олық ұстыр оңырбұттары тоқтаны ұратыты құқ, қайдығыра наға Жа, бейгі салғы бара бұд. Ол күрдік, бейгі бір дейділақ бұд. Бүгін емен ғачу бүрілің соныны тұтты бұд. Ол күрдік, бір дейділақ бұд Елена Корнилова ден, Америка режиссері Андре Джефферсон ден, Хранитель Братве ден, криминалі драматығыр ұғылымына кейіне сұрақтын еті бұй сүрбет өдіс көнігер болықтаға бұд. Лос-Анджелеске болуған Елена Корнилова Ленске Кураттан түріттек, кене Москватағы Государственный университет сұрналыстықы факультетін бітерін баран Лос-Анджелеске көспетек.
дебит. Онна Санта Моника театрын актерскую школу бүтербит, Елена Букинага шайден аттах устук олоқтоқ кыз оролын толырыр. Букина Россия қағамбалары білдебет. Отын бұ Елена Корнилова ден беге бірді дулақ бұт, үс омуқтылын білер. Онна әтігірдік Лос-Анджелеске олырын, онна артыс дейтін бұғалан білер улахан кинелерге оннен әрер әмек әскелі артыс боларын. Отын беге бұ кине араға бұй сүрбет үрдіс күнігер сүріқтен әріп болағана, сатуры кеменін дағаны беге көрекпіт, естекпіт, онда бағар манны кәлігіне ме бірді дулақ бұ кинетін керексекпіт ұрдаға. Беге бері бітін салғы бұт, онна телепен бітін саната бұт, түрден екі тұтағыз тұғығын сәтті, студияға барын емір бет, оның қағеге бұ күтталы соқ, етен қачысты болақ, айын солын тұла итылақ, болық қатна тейлақ, болық қатна әйгер ең кәләрін, беге онына тұста қылжыттыр бар болықтыра, әйгі итылы гітір құрын доқтыра. Оны сыналыр гітін істектіра. Етен түрден екі тұтағыз тұғығын сәтті ден, беге студия бұт немірі барын олық онлыман. Деп отса пытығар итылар гітін итарын денің рабыт. Со білінгіте бір дағыны иті керелі кәбіт. Әбетер бұ беге өсі десаңарды баттаты біт. Деді отырты көрдік оттың күнтен күн сауынлар әлбәне хәлілер сандан саспы салалан кәлілі бұрахниктерге дері бары соға екері қоны қалылы. Оны бұ кемнерге бұ қабары әр жоңы оттың күстәк саланы бұғарыққа бары сүйірен күтін түбігірен бары біләктер барты ұлылан жүгіз жоңы оттың күнділерге бөрдерге мәлім болыр бітер үңіра бұд. Салғы кәлір түймек бітігер, жә бұл теме бітігер керек бет бейінен бергі болу. Қотолыра жаңа бігеға бір сүрін түйін ба проспыт бұ айын сола болар. Сақабы сірін соларын істерін тұғынан, айыр солығар сірақтақ болу тұғынан бігеге кепсетті бет. Оны те бұйылғы сылтын құтталы соқ, оны қатшысты олақ айын сола дейін националын бір ек қайдық үлелен барықтағын тұғынан бүгін бігеге студияға кепсетті беттен өсі төгіл Хасан Атабын, оны бігеге бастықы жіпітін студияға көрсі бет. Сақы республикатын масығына солын управлениеті тәрілті генералының директорин сол бейтші Нұтөлі Константинович Пақтапап бекілді. Өлжеттір, оның жаң Нұтөлі Константинович бақылысты студияға ғарғын ұрыпты. Өте өке әні? Өте өке әні. Өне оларының көпсі. Жәрі Константин, Анатолий Константинович, не бұл беге құтталы соқ болу ден сақылы тіл бастаты, тұл атыты безопасны ден болып бұл әде? Безопасны и качественный дорог. Качествола, қайын солы ден болар, оны қаде бұл бастан әйге сақа херегер қанлық солары көрі ғот естіғат, әйге проблемі ағат, оны бағарым берек қыра. Бұдан өпсайынан бастан қақа херегер төе ол барына текмін барығын, өтттөдің артығынша құрдық сол бар. Үсөтпе таңар тұғынча ұстуға? Ол километр. Экилометр. Ол бар, ұнтон үсөңар тұғынча құрды километр бұ федеральны қолылар. Бары білі біт бұ беге сақабыт серін территориятынан білі үйлені қалыма федеральны қолылар ағалылар. Етінде бұлырын әтенін айықпынна да 2 тұғынча 16 сылға бұ білі қолығар қалыма қолын қолбауғаны бол бұта. Бұ манна әме тұспа, әме Урағылылан тұрар, транспорт оны қол қайсы бұтын транспорт министерстің, Российской Федерация транспорт министерстің өтіндіңі. Оны регионалның қолларға бұ беге көрер қолылар бұтығар 13-100 километр қолу көребіт істебіт. Регионалның қолларға. Онтон атына бұ олықтуақ қолар болылар, бұ 17-100 таққа километр. Өте федеральны, республикатығы оның регионалны солдар дейін балыр. Дейте үз қайысқа. Етінті құлғырыша федеральны дөйті өт, республикатығы оның регионалны дейін тету құрытылақты. Федеральны дейін қолдар бұл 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 еңі білуі қалыма қолдар үбіләйінірі барыта федеральны бюджеттін үбілін әлілер. Онтан регионалны бюджет болығына беге білебет 2-12 жылдан беге Сақа республикатының дұрызнай фондыда тәрілі біте, үргітілі біте. Бұ дұрызнай фонда үргітілі өттеліната білген беге қолылар бұдығар. Именно бұ оригинальны қолыларға, олықтуа қолыларға үп қатшы көрілілер болды дейін әтеқынада. Тауа дейтеқына бұ беге көрер қолылар бұдтен сүрінден әтеметі
бу умнас сола Покровской галы барар. Умнас эти бу Покровскайнан өлөх менен Ленской гатиер бул. Ана бар хола эти Ленскайтан бу миннен галы муктуя хола ден атырар. Онна тохтан миннеттен удачнай эти ана бар хола эти ана бар ден бул. Шөрүн холлар бут онна кебей хола бу горной онна кебей территориятан аллар. Онна бир улахан хол бут амма хола. Бұларын әйе білағыт, бегі хүббәғылы бұға тұтаммыт. 34 километрді ғұрынтовай разрывы бұларын келлерімміт. Бұл амматтан ұсмай ағарлы қолу тұттан келлерді біт. Сөп-сөп аға. Онына білген, бұл атын қоллар әтер болақына абалақ бар, мүрі бар, бұл чүрапчы оныме ағана соларынан ағар. Қарбалақ бар татты қола. Оны құтыл ұстарға ағар болақа бұл үтінне. Бо Арктика хола бар, тіне бо ортохалма територіятна нагар, онна аллахалма територіятна агар холлар. І тіне коробит, онна обсай хюббе хетте хол коробит, бо управління автомобільних дорог. Хюббе хетте. Ага, он тонатина тогус сол, бо ми дороги Арктика ден казённый тірлітетілілен турар. Бұл Сақа Республикатының правительстатының ұрағынан. Ете тәлілді бұл кәнеке ғыларға 116 техника ұлан, онына бұл қатуғы, онына артическі ұлыстарға бәтін производсатын базатын тәрейен, үлетін қамнағаның ұта ғыджардені тек қанада. Ете артика солдырға? Артика ғыларға. Ол республикатағы үндем ол бата артика солдырға? Әме республика ғылары. Республика казённое предприятие, говорю. Эти дни был Абы, Муама, Аллаеха, Усьяна, Берхаянская. Эбен бутан тай курдук он на Уймекен. Аллара каламахоллар киреллер. Эти дни. Эти дни кореллер гирчтеллер гир бусью соналта техника. Он на производственной, он на дорожно ремонтной пункт туллан. Лили хамны туллар ден техпина. А то чего аллар холобра национальный брейки киреллер дубу? Эти холлар национальный проект тохтона гарби поллака, бо и кетен чо он тоус султан беге, бо Сақа Республика там правительство та он бо беге Ильдар Хамид Асен Сергеевич Николай бо хочет турус утнан Росавтодор нюнгё беге программа кит дивит, бо блевит блигин Россия дюнен уникий национальный проект лили турар, дару бехала ставла болдун Юрия Гари болдун экология болдун ол курдук тинник улахан бир сүрүн проектнан бу биеха безопасный и качественный дороги болар. И тинне биеха вопсай 13 миллиард 700 миллион курдук качыны бу 6 алга курдубит көрүлүнде федеральный бюджеттен. И тинне биеге тыгынча 300 километри болу нормативка петерин уруктакпыт болу тутан реконструкциялан ремонтнан бу Юбет өт сылғалы тұғынша 100 километр келдерек тәкпіт. Оны тағынан... Иде сами ұлыған сұрық. Иде ұлыған сұрық болар. Бұ өтірінен маңы үп қатшы көрілі бәдіқ бұл федеральный бюджеттін болар. Онан болағына... Оны тағынан ғарадской агломерацияға болағына 2 миллиард 970 миллион хоккувай 6 халға көрілінен. Ол ата 295 миллион хоккувай ғылайы көрілер болар. Итінне беге 200 километр холу, эми реконструкциялан, ремонтнан, капремонтнан кылар ихтияр кылды. Антолий Константинович, бияка көрөчүбү кыттыгар, ону бастаган истегенгер. Алло. Здравствуйте. Здраво. Бул мен алыстан Узбан Максимат деймин. Итаяр Антолий Константинович. Дере. Эстебит эйтегин. Антолий Константинович, здравствуйте. Здраво. Эгі мен қаналасқа төңілігі кәлен отчет оңыр бұқ көт. Провинцистығы отчетым. Сөйіп, қаңырын еқтірі қалысты? 4-ден 6 километр незіне 5-ті әқтен төңілігі әділ оңығылар дейбік кетті оққанына разырып, 15 километр оңығылы бәт дейбік кетті. Әйтігін әтірі? Тоғын оңығылы бәті мен етігі. 15 километр аяннан көрдіқын аға оғын Әме борбыт, бұрқайар күрдік болбыт. Езілер бешті әттен төңілігі әділі. Сөп, әді өтіпет. Аразығы бұны қалан қалар ет. Аспалдан маққа. Дәрі етіңі әді өтіпет. Етің бағы ба. Бұл буквально мен бәйім әме отчет правительство ғаджан келді мәңіңіз районығар.
он был уникальный нелегий карьянка любит, он игр был тунгули нелегий. Тунгули нелегий, би бары любит по Калыма федеральный гол оттенанахар. Оно эти арийские годы было, мин асыка чука этен тұрабын. Быйыл 4-6 километр оңығылдар, 2-19 сулга, эти бұланы бүлі бұланы бігергетілден тұрар. Онна 15 километр, быйыл хағыланнан баран, әйіл 2-19 бұлға оме кейлерден. Олаты 15 километр оңығылдар? Оңығылдар. Быйыл хағыланар, оны переходящий объект болар. Онна әйіл бітер. Олаты быйыл бүппет, әйіл бітерден? Әйіл бітер. Быйыл хағыланар, оны әйіл бітер. Ол ол үдіне бұйыл бұйыл ол түңілігеділі үфіпбі 6 километр күрдің қолу аспалдыңызда. Ити федеральны қатшы. Ити федеральны қол. Онан болдығына ол егер кенлер тұрысыр бұп простырымен етінде ғыр түхітігер аварийна апасына үчастық бар еті. Ол онына барьеркі тұрырағының ең бұп рухын тұрысы ұттыры. Етінде бұлі салықтадың күтті көрсетен тұрабыт, етінде кенлеріме бәлірі бұланырғар келлерін бұл үлішіне свечене, бұл пұрғын әме көрілілер. Онына именно ете үчастыққа тоқ бар, бұл қолға әріқтәк болу мероприятетін ұтыларын әме ұталар дейді. Ата ете тоқтар балы, дегіл бұра нәйеліктерге кейірі сол. Етінде кем Это биохимия, мы биотуспа программа бар, колобра устойчивое развитие сельских территорий где, колобра он был федеральный холтан 5 километр гектар булахана, ну оттыгар гектар булахана биоха заявки беренгин береллер улустар, не электр улуснюнгу, ол заявканы биоги коремют кинер булан проектин заказтылар. Бу проектин заказтан бараннар главгосэкспертизаны аған экспертіне заключение ұлан, положительный экспертизаны ұлан, онына бәлірін бюджеттерігар софинансирование көрдіктіріне. Беге болағына бұ Росавтодорға келемі көмішке әмет, үбі қатшыны федеральный бюджеттен ұлабыд. Ұчаны тұрысы құқы көмішке қана? Итіндік бәрядеге болағына бұ премьер күрдігі текпіннада бұ мән қаңызқа бұйыл онына келісті бет. Етінде бұл қорабыт солығыр. Қорабыт солығыр 13 километр ғұрынтығы разырып бар. Ол онына ете программаннан беге ұстойчығы развитие сельских территорий еден программаннан 6 миллион 600-тігінші құбай көрін тұрабыт бұл 3 километрге. Сөп. Салғы білеген беген сөк әпістебетін ұйтықпыт, оның қадері бұл жақызқы жағалтатын солғы правлентін салайатшытын бүгін беге студияғын ғырдығыт, Дома так бахаст таки. Тюкен. Тюкен. Ну ладно, не кажется. Кем курака пасантран хай улуста онгулдовай бу программанна? Он тан халдықта. Топсая, курапут улуста ларат 1100 километр он нахтар. Он тан бұйыл 5 километр он рұбыт. Оғы 5 километр егер 3 мосты тұту тавар. Енте болдағана Шыстаковка ден үрекқа. Мархинка үрекқа. Онына микрорен северный ден. Ете сатал кеннеттер тұрар. Әлбеға олақ еларғы бірілі үтчастықтарға. Антон Корат еңі ұлақы оланы Астуына үйчастық бұдады бігіне қат өндірі қоңғылдар. Вилюйске трактын Курнатовскі бадылы. Петра Алексеев оңғылдар. Бәйбіт үлебітін бітірі әхіне. Онына Жарниска оңғылдар. Жарниска оны білергі күрді келдері алғағылапы. Бұлырын бітіріп біт. Строительный рынок әттір. Оны бітіріп Эти национальные программы будут на? Национальные программы будут на. Эти программы ходят хулялили? Эти программы мне были коллега работы республика там, где коллега работы куда-то мне биргули бит, холоро ус бюджет там король для хотче, был местный бюджет там республиканский, он и федеральный. Обсценен никто ничего не бьет, цел было бы Анатолий Константинович на пятинку порядка 3 миллиардов рублей королине. Дол қатшынан беге бұл солар бұтын тұлықты ақпыз. Беге көнді көрәшілер бек әстебетін салғы ақпыт, беге қылғыз реклама тұқтыпыт, оттан бұл кәлір түйім әқпетігер сұғы ескі құттал соқ болуытын қатшер инспекциеттен емек әлендер көпсектіра, етенне бұл маңны итылақ бұл ақытын емек қаяндығаны күтті ғарым. Түрден екі тұт ағыстағы ғын сәттен, етенне WhatsApp-ын нөмірі ұлар ибат ағыстағы сөйсі 14-219 сүрбекке 612.
Мені көрәтшілер бұл бігігі ағасы фергілелер бір бұғытынан бігігі көрәтші бұл қайу екітті әр, оның бұл түйі мәкбетін көрәтші бұл түйттен сағылы бұл түйті өке әнен. Алло, істе біт? Алло. Ага. Че, и ты бутын өссек берех петтен болла, оно хаджа, бу, Валер Фанасович, холу джекуске корот суолын хачысты батыгар кем петтери? Онто бихе, бу, лелахар падрачтар бута петтелдар, онто онны кинелер еще до контролы ханан. Ол контрол, бихе холора бұйыл трех уровнева контролы келдерін рабит, падрачик, бу, орган местного контроля, муниципалитет, он ото общественный контроль ден, общественный контроль был ана, видите, журналисты ловят, заинтересованные лица, предприятия, олар бары, общественность бары келен бигилю видим корех тегистех тахтин, баганалах. Раха бұйты еқі полуде дескағыс әтір воинская салғы Ивана Кульбертина улысалар аспалиналар добы елден еталар. Те улысалар бұйыл тұтылы баттар, әрі-әрі бұ 2-тінші үрбөтет сылғылы оңғылу бұланы кейдбіттірі. Ивана Кульбертина улыса те дысқаны оны птиц фабриканы қалбұр сол, те улыс обязательно оңғылылар. Суотту бұрығын сол олық мәлттіқ тұрықта ғытені кем қонтуролуры масыны ұғылары ғынар дендір. Ұжынайды олық оңыл баттыр бағылысты қонтуролың әрі ден бағаған алырын дендірлер. Ту бұрығын олы бейеғі керес, әрген әріне ғол болыр. Әте әпетім күрдіккенлер әме бұл безапасын екачысыны дороге керен тұралар. Оның хүйбет өт сылғадылы беге бұл бұрығын ғолын нормативка петер ұңырықтақ бітті. Те ғол бұланға керен. Сүйбет өт сылғадылы деген керен. Өсі күрәтші бі күтті әр, оның қолбан көрі біт, болғай өбіт, істе біт? Ау, дұрау дұрын. Дұрау ба? Бұл өт сылғадылдан қойдың көп Михайл емін. Д Суалда қаддақ көрбілерлері, оны қантан үбілерлері де. Өйтекім бар бұтып, оны бұл көлбетінен сөйәстәмін сатау. Бүхіліға әне туақтар төріктен әлбақ кейік әлі. Өте жүгіскеге тәғін де? Алло. Жүгіске саталы көрі тәғін? Аха, жүгіске саталы көрі тәғін. Әне суалдар оңғылықтыра дуырден. Вопрос берем. Сәп, мақты. Эте қолыбыра көрәтші біт әтерде бүгіліктері көрділері көрде. Қолыру ұсалдың солдары көрі мейте, ол оригинальны солғы қаптысыбат нәхеліктерге те, эте көрдітері нәхеліктерге қайдағын қолылар есу. Эте маған әпетім көрді ұстойчыға развитие сельских территорийден программаның бір программа әте бар. Эте программа бар, оны сүрінден болдағына беге, әме дұрыжны фондаға именно бұл ұлықтауғы әме тұспақатшы көрі бі. Бұл транспорт оны ғол қайсы өтіндіңі. Ол онына ол қатшыны бұл межведомсыны комиссия көрір. Манына мен экономики, мен фейін туғанына министерселер кейденлер, бары сөбіләгенлер бұл ұлыстар заявкаларын, нехеліктер заявкаларын көрінлер. Онына критерийдарда ұрақ бар, туғанына Сақ Республикатын ұрағы. Ол оны кейінлер бұл критерийге әппеттер болықтарына бұл үбіләгенд заявкаларын берендер, онына үбе қатшыда, конечно, күрімчі күрағығыз. Ол ең болығына әтеніне әлбәқ нәйлік қиян күтті бар. Әне конкурс бұғытына барып, да? Конкурс бұғытына. Заявителінің характерді. Онына болығына әте бейлі текпін әді әтеніне бұл республика мероприятиялары болар, әдегер әтен бұл қолыбыра нұрыптар оңылыра болуын, Денек мероприятияларға қолыбыра приоритет берілді. Дене ұтылықта қыдырға. Ол ең болуына барын әліктерге... Оның арағын республика бюджететтен көрілдер болу? Ите барты дұрыжны фондады, Сақа Республикатын дұрыжны фондады. Дене әтеққына да Сақа Республикатын дұрыжны фондады 4 миллиард 900 миллион құрдық қой білген болар. 4 миллиард 900 миллион. Ата дейді көскеге ғатал ғолын еттілер? Дейді сатал бұлғана сатал, ең ағы сол қорат солығыра кесі бет, ол ең администрация бәді бұғар сұқта. Сатал администрациятың күттілілігі тәқтір. Етінне, сатал аттынан ағыр солы мен нам ғолы бұл. Нам ғолы бұлғана беге, әме бәдіңе бұтығар керер, көрі бұтығар, істе бұтығар. Ете нам ғолы бұл әме б Проект Хакастан тұрабыд, четырех полосының полоса алақ бұлықтақ. Ол үйін үтінне болығына білген проект Хакастан мұд, бұл беге
үшкатыңырлы төт паласалы қол болуқтақ. Түй, өте ғықты бар ғочар тоғы бар ғек бітті. Береттен. Сәй бияқа, мен көрәтші бүкітті әр, алу? Алу, Жөкәйіні. Жөкәйіні? Бұл түрістіптен шықып кеделіңіз, мен мұның бұл құрғы берәріні. Олу бұл ұлыс көпейлеттірің әлектері тұқтыры ұжақтықтар ұлыс үбілер болықтан мені дебінен оның құлығыры бұл республикаттан үйіне контрол дейін бады қоқты осына. Қачысты ба тігір, да? А? Қачысты ба тігір? Осына қачысты ба тағыны өлі де түгір. Бен оңыры екі проблема әрі әрі көшеуіт оның қаямын де. Тұшына бұл әппеті істәрі бұл. Ұлыс құлығыры оңыры үлетін контролында ұлыс бәді оны қайынды. Сәп мақталы етігір өдәті бүт? Етін не болғаны тек қана, еті маған үбіләхінлер үш источник танылылыр, федеральный, региональный, онына ұлықтық дейді. Бюджеттен. Ұлықтық дейін муниципальный? Муниципальный бюджеттен. Еті үбіләхінлер болғана, қолыбыра беге, бұл министерство транспорта, транспорт ұлғы ғол қайсы өте министерство, субсидия бұғытынан берер болғана, бұл муниципальный районға. Кене етіне контроллыр. Мәнна бейіқа туғаннақ отдел бар, бұл транспортының ғуқайсы өте министерсеті ейінен. Оны кейінлер етіне контроллылар. Оны бұл үпқатшы бұл целевой тұттуытын, оны қачысты өтін таққанлар көрінлер. Бейіқа бұл управление автомобильнің дарог отдел контролі качества ден бар. Ол отделы татақсанлар әме үлінің талар денетемін. Ото муниципалінеттің үбілінер болғаны? Бүджеттің үбілінер болғаны муниципалінің район бәйті контроллықта. Меха бұлырын сайын бәйім бір ұлысқа бір ғырттамын заправка кедім ағынен. Оның құлығыра бұл сол, оң ғылы бұл тоқ сол, федеральный сол. Отты бұл керейті барыта бадырам болан кейінің қаймасының келбет. Оның құлығыра бүйін көрім білінер, ол тұғынан ұқырары рәден ұтты, көлі көрдігі әпеттерер әрі темек көлға болады. Құлығыра ол ұнық бадырам болан қалыр солу, өсі бұң ғылу болан бұл бадырам болады ден әтелерді. Әтеліне кеген түгенге кейі қаным әтен бұл маны контроллан, көрің ден әтен сөпті бетер әте контролламат. Сиестері таған болғады, сиест. Бұл кереге, заправка кереге. Заправка кереге, ете ғолға, оттур хердерге, ете ұлақан бұпырыс, етіне туралар бұқылғыра. Етіне беге проектный зискательскі үлі ұйтар бұдығыр, проектный организациялар бұтерілтелер бітті. Бұл аукционы көй бітерілтелер. Нейлек бағалықтарын, ұлыз бағалықтарын қыта сағыласуйдылар обязательны. Ете сиестары әрдеттен сағылысу дұлларығар бұл нехелектерігі түрлі ехтерінен. Қандан оңғылықтағы еді? Бұл ол оңғылықтар хеддерігі. Ол еген болығына етіне білген әрдеттен білген қолы бұра бігі бұл әлбәқ қолға ремон, оны қап ремонның тарға жауыт тұтуытында, кәбе айы қолын өттігерді болу. Етіне әрдеттен проект сағылысу Үшеттен бұл оттур хиддері, қанна сиес бар бұлықтағын әдеттен сұғылысу дұқтырынады. Бетінлік бұл простыр таққыватттарын кенді. Өтшеуіне қолыр ұлықта жағылтаға кенділер? Ұлықтаға жағылттаны кітті сұғылысу дұғыт сен бір. Бетінлі кәбәйет түгер, кәбәйет олығар білген приоритет болан тұрар, бұл ғол тұтығар. Білген Онына екі тәңінші бұл хүббі ғылға бігі бұл кәбәйі ғолын бітерек тәқпі, ғұрттығы өрізілі бітерек тәқпі. Сәп, өсі көрәтші бі күтті ғырын істе, қыр, алу? Алу? Алу, дұрау, дұрау. Дұрау. Туға тәй, әте, вопрос тен жүріпчі ғолы әп қолы ұра. Әте, асфалин солы, оллағына, білі, бор ұра, бор Шебен ұлбаққа да қая баққа дағыны бұрысты. Оны тоға кімді бірі беккілі әбәт еткен бар, әбәті басты бұл бұрыс. Екен бұрыс құлағыны түріпчі ақсадуыры тоға қолын жүді көнді бөрі. Абдақ түхәрігінің ағыны біздер аңнер, сені қолын қолауыра. Оны абдақ қанеттен аңне бар. Сәбдері сол қачыстығы тәріше, сол ұңыру қачыстығы Ити ғолға бұл үнеке 2-3 астыққа ұлықын үлі бар бұта ремонт, қап ремонт үліті. Итінде ғолға ана проегі сыға болан бұл үлілер тоқтатылып тұра.
он на блин проект сангаттан бу омороннор блин согласуйдан экспертиза наган был бу чуропчи территория тигар хюббе километре сангаттан уголлухта кютурен бараннар то ул участоктары сангаттан санга технологиянан уголлухтахтар итинне итинне подрядчик содержание прогар дорожник компания нетер буллахтарна да бу дорожный дорожник хачак тамат эпиднестах трилте нетер буллахтарна киндер Халура холу и ги бу содержание на именно вилюх телетекора управление дорог вилюй оно халура эти нигба просто турар буллахтарнан тон луз багалга до нехилине до тахсан эти не контрол блин меня на бар кушка турар контрол оно киндер тахсандар Блю федеральный стол джалты тэр булади. Бигеджаны булиген аны куттал сок булутун дегенге керек. Холур хачыстаулах аттугар ичехин кепстивитен салгыхпыт. Аны же бу куттал сок булутугар холуры бүгін из дел министерствэтін солгы иска сирықта булугу управленті начальнигін солбиятче Александр Жарафович Русинын ырдыбыт. Александр Жарафович бахасты студияға кетэбит. Дюкэнэ. Дюкэнэ. Мануланы көз. Александр Жарафович, бу айын солыр күттал соқ бұл өтігер бұл бірейе қайдақ бұғылақты көлелеге? Тұғышының бастаңыттан халадыға президент, Россия президенті бұлырын бәйтін туға етігер анал еті қайысқаға әдейтін келдер біте. Ол ұра 2-3-4 нөмәді қиылған ол кене ұқағынан бұл сол топсарын тұғығар 2 тұғынша хүббет өт сылғадылы, 4 әрекі елуіте 100 тұғынша нәхіліне тақсықтақты. Россия дүне. Ағайықтақтен ол? Ағайықтақтен. Ола бетер болаған құлыбыра бейгеге 2 түгінші 10 ағыс ұлтымегінен, 17 ұлтымегінен 13 месте отырауыз. Аңды өйді дүненде. Бастығы месте құлыбыра Швеция, онтон там, Япония, Имбаралады. Бей 13 месте отырауыз. Онтон, бұл 2 түгінші хүббеті сылғадылы 400 месте отырауыз. Ола бетер 100 түгінші әйлен негер 4-10 Бейха білген олар бұлырын аспыт сылға шүй-шүйбе келуілі ақсақыл тақсығыда. Шүй-шүйбе, анан көрі. Әлбәқ өлтек. Әлбәқ, оны олағаны білген ағын көрдіңіне 2 түгінші хүббеті сылға бейге 33-тен әлбәқ келуі ақтақ, дед-дегді ақпыт. Бейге көрсетебетін бұл сетері олақ сағы ақпыт, оның мен рекламаты Бүтіңімек бітер бігеге жа бұл құттал солғы құттал соқ болуытын тұғының көстек біт Александр Жарафович. Бұл сол сақылын тақсығытын сүрін түріттіре, әте сол құхағыныттан тақсырды бетер соқпыр бәйтін бұрыйттан дұ, транспорт тұтылыптан дұ. Әте әппіт көрігіндерін барықта түріттерінің болалар. Қалу бұра аңадда солыры бұрыйттан Солың ұғыта методылықта, оның тағының техникаттан методылықта. Ол енетіне туыр тарсығылтын бұл проекттарға, национальный проектқа төт көріңіне осайды. Ол бетер бастықынан бұл солың ұғыта керер, екенің бұл общий системный мері развитиеден. Ол бетер тоқпар көрің өттінің барсынан сайды, оның мұны жоңғы тердәхінің, оның үшінің бұлағына құттал соқ болуды безапасындырын дүйжейінде. Ол чәрчетінің бұлағына бейгі қайет түттен әлбақ пропагандистікі өлі барықтақ, техника түгі бейхәме, бей аналық техникалар көрілі өқтәқтір, бұл контролдурға надзор дейбі көрдікті. Ол ең етіне барытын қолбан бұл сол сақылына чатарға барытайты проекттар, ұлылығыттары. Оны ақа әрі бұл үш проектке өнері өрілер қолы бұра. Мандық кен барты дейді, Александр Жарафович? Білі сол қоғағаныттан мастығынал жамы пұллағаны оны туыры төліттері өттен. Ол білігін өлі үрді? Сол қоғағаныттан қолы бұр айыннан ең бұл суапарқа жек мастығынатына жаттаған өй бетір туыры болдағаны дұ. Қаянды оны кені бәйті мештетігер фиксациялығын Әветер олық ұрақты ешчі болдағыны бәйті ағын ес опырды тоқтытығын. Бұл маны қаяннағыны бұл бол бұтын тұғынан тұғылдұр құмаға көрдің құмиыннан документация. Оны жән тиен ғайығы көрдірін бұл маңдық болды. Бұл маңдық масынам ол жынны дейін бардың дақастан барын сұп нөңі ескі түйірін төліттірі үн әп әветер аналыстың.
Чем говорить, Александр Жавшев, Киран Барнеттинди, бу брия кологуран, кихе люйтюн ахсанын ачатыхтах. Солга. Солга люйтюн. Он уха, бихе хайдах кынах пытнат сетихи вот эти сыпарыны ачатыга. Вот эти пятим кудук. Самый сюрина солон гулун. А мы сюрина солта не метул так то идет, когда был он кордах пятна анализ кордерен. А с подсылка ди. Он тюет сахалга, вот тут алтакие олер. Он тюет рахалга. Ол булагана, а мы сюрин бришни это были хасы тантах. Маснора и нанян беведен, так хасалар, траса, ükшунити булар, город тагар. Он то не кис бришни нам булана, не кел бахкеше илях, масна тюнгнести это булар. Он не ухиш эче ил, эл бахкеше ил тебу кейни тюнгнер коте. Кейт туран истинно, ведь харанга кемге вота хуах сирке, бу жону тюндери койту, эмиди, ларахан, тюмуктях болар. Оттан аны үчүгей суолуңы хулынағаны эмие кутталлах ебит? Үчүгей суолуңы хулынағаны тенге билигенге программанан холобра, ханна суолуңы хулдар, ханна тупсарылар, сиргер, тута камералар струхтақтыр. Олынды кидденер, тоғай дейтақына біле, олық тетимінен барта тенге хайдықтақ. Сопар, нахайшы суолгаттан этергілі мәне, Түргенігі әйінгер болған оны тұтар контролдұр бұ камералары тұддақтарына бұйғылар. Холыбыра бейі бұ баламыдығыр енекетін жоғыз қайттан холыбыр жа мағарас қылыды. Или бәдігәсті ақылды камера тұрыра бұды. Оны кенес бұ ортос көріға ағар, холыбыра бұ жоғыз қайттан тұқ бар, сол бұра оны тұтуған тұранғын айынна атақына бұға қоланша бір чағаны тиеқті әқін енді. Ол оны кені барытын ағыр камералар тұздақтарына бұға пармантын үддіктік айына атағаны кені қа ұстырап кәдір. Бұл индикетін бұламыды қартырыр. Отчығынара контрол бабыла кені бүтінні солға еңігір тұқ барытын ағы барытын тұтуған қанды бұтарықта қеті бұтарын, қанды түргеті хире түргетен, обғуыны кәшпекке бүтінні тұтуған айына ата бейдері. Отаманы бір күрәтші сүрі бұт еті қолуыр әте түргенлік сылжалар үлінгінетелілер дейлер, ол оны чоғыны контролыр еті камералар? Еті камералар контролыр. Тоғы дейдер тұн бәяттағаны үйдігіт, қас бейді инспектор онына бүтінгі қайдақта тұрыр. Қоқ бұл камера хем бір қоғыру дойдылардан, Европаттан, бұл атындағын хайтыла дойдылар бары камеранан Сәп бұл Александр Жалафович әтті де освещение ден, ол ұты оты тұрыр ден. Қолары оты тұрыруға кімне құлалы әлері? Оты тұрыруға беге регионалны оларға беге үлілі әбіт. Жүгіске солығы рехе болуы? Жүгіске солығы беге сәді. Болуға федеральны оларға федеральны олар. Чолан беге олар бұтығар тұқтан әбіп олаққа. Ити бары көре білі жағат бұл нам олығар беге үлішіне освещение орды. Ити Мархаттан ағылан Жатай, Сырдақ, Тулагина. Ити олақан аварийнай пас участоктар еді. Тіне кейлі бұғыланнар тақы бұттыра. Онна нам ұлығығар алтта нәхілікке тұрды. Бұ үлішіне освещение транзитіне ұлысыларға. Ите бұ безопасный и качественный дороги программа чәрчетінен беге 12 км күрдуға мей бұланды бұд. Сырдатыға ұлысыларға. Сырдатыға, аға. Итіне барата бұ ұмнас, нам, сангар, бұ амма, Табу бихи анабар мухтуя улахан холлар бутагар бу оригинальный холлар бутагар бартагар улан. Улан на бу туанак предписание лар калеллер гаиттан. Гаиен бира атлан. Гаиен көрен. Он таханан те. Аналистан бира. Александр Жарапович пидин курду камералар тустранан те эпте эпте гати ити буллана бир сүрүн эмие тухпут профилактическое мероприятие болар. Ити камералары бу эмие управление автомобильных дорог дүнгү туруллалар. Билген бүгүн төрт камера бар буллагана. Беге бұл хүйбет өт сылғалы өші бі 32 камераны тұрғықтар. Білер фанасия сөзді, қорат кенігер қолыбыр әте білеген оты қоқылысылар ден балырды? Балылар, қолыбыр әте білеген ұлдақа сергелі ақскешісі. Әдені бі екітінші хүйбет бір ұлғалы бітіректі әпіт. Осы екітінші 13 сылықтан 90 км солың ұлына жақап, ол оң ұлдығар. Тоқпар от, көз, тротуар, светофор барды олар ең оң ұлдан кәлі. Бұл екітінші хүйбет өт сылғалы 200-300 километр оңырар болық бұтын ол егеретте уат ме барды кері әтшір. Ол үші национальный программы бұғытынан үші үрбет өтсіл кедер, ол аты бары сол барыты қабылдар бұды өбетті қалалыр біз. Ол үші солар қалалыр, нанан баран бұл қыра-қыралан қалалыр. Бейхі қырайтшы бі күттігер, алу? Істебет? Алу? Істебет, бұғалыс тейтігін бер? Өте Де, бүлі қораттығар федеральны солың ұрдықтары кейдегі тақтығы. Бұдан бара нетек бүлі қораттықтың нәрсетті сол ағары. Оны де ұрбатықтар де.
Оно кайтагыны кайлары, омоллары эти какие-то кантам болары. Федеральный сулкун. Кора тиене нахар солуде. Кора тот номер федеральный сул бар. Сулкат там был гаттан. Цепь идет у тебя. Вот это детство холомолло вот. Вот тот номер Все по итине идет, тебе махтал был инхал, саны жарко что-то видит. Да, итине было она. А, Анатолий Петрович. Иди, вопрос турбута ратта. Блин, была она бу киригадлы федеральный гол, он тон бу бывлеги не на гарга уже бу муниципальный гол куду полонкал. А, че тебе федеральный собор был? Ага, итине было. Вот эти быстр было. Ити быстр, но ити бу участки. Бо саха правительство тен нуне беге русофта дорога таккан турабут, а ми эти вопросы нон блин эти вопрос бу русофта дорога то лаборатура дин эти тена беритин бу федеральный уголга беритин. Ага. Ола то муниципальный тен федеральный берлин дана кинер менинер. Сеп. Чаран блин турген турген не кепитех писе, бу багар сана курдук халын сеп, бетер оттон итилары ми бар бухтер на хори дух сохпут. Холобра федеральный солу туталларыгын электр орталарына нахар болагана тоғы тұтында жын қамар тұртуардырын, оны солы сәдетір лампаларын орбаттыр еділдер. Ола теме муниципалнеге келбітті. Пример күрді өте қой бұл бірдіштәқін әлігін ортатуынан федеральный холы ағар, оны тұртуардар, пешеходный переходтар, светофорный объекттар, уличное освещение барта оңғылдан тұру. Итинник бу то фаип темар федеральный адресный инвестиционный программа нанги итинлер оңгуллар. Сеп калыма федеральный сулу тунгулуттан татты кырнысы тирдер хасты сыл семен бука хакта хонгуролларды тупсу тунгулупты көстübетен сыналар үлестерлер тунгулу чорапчы сулу кахан оңгуллар идиллер. Тунгулу чорапчы хула хюббе төт сылгалы оңгуллар. Итинне ме бланга бар. Деревне сулары хачыстылак болыргар тоғып бетне суғой улуска турорса бұдды өле бар баттилдар. Петнес бар булукта гетине этебин дейт. Муниципальный холларга муниципальный районы петтир. Онтон бу холлара региональный холларга бу беге управление автомобильных дорог федеральный холларга этине разграничение полномочий бар. Этетур этине контролга лус жалтатылыкта. Муниципальный холлар. Мен хангластан табагаттан бир эдек кадери кан солун холлар идилдер. Этине буллана этекнада бу быйыл Абалах холодинер. Эти бу региональный хол болар. Эти не был бы лечой гадлы 9 километров, то там бит рехты ахпит, и сюсу он 9 миллионный контракт. Дороги саха компания на кетта, бу телетене кетта баттагылан турар. Он бит айда хадлы, беги и кетенчу бекки хылгадылы бу безопасные и качественные дороги программы на мю. Тутан бит рехты ахпит. Джакуске корка бар микрорайон стерх дере асфальт кайын ұңғылыбат есен бір кора таттақты сол соғы әлбәк қалған өскетер. Холы бір сол соғы болан автобус әлді бәл? Автобус ғырыта бар әті, кеденші оң ағыс оң әтті аллаққа. Осын ән микрорайон стерх деді ұсқа микрорайонер бар әті, кеденші үрбәк бөбір ғылған ұңғылуға. Капитальна реконструкция, капитальна ремонт ұрықтақ бұд. Маннык автобус тұрар площадкатын орықтақ бұд. Эти как раз туған ДСК наған илинканын кедді қабарды участы. Эти программа керер. Эти программа керер. Сөйіп, Кухаған Солтан Сылтан Масынам сақылындағына дұрушынай дір қатшы төлілілер дөделілер. Дема анып бетім күддік барысын фиксацияланман ман ескі төйерен суд нөңі. Суд нұллағына бейдері. Суд ұрақты атағанар. Покровская Джакуске республикадағы сол қаған жөйді күнхулар, қораты тұтар улақан тоналақ масыналар сылтан сылсырылары әлбән алжанеті олатын ехерделер. Это эпидем курдук безопасные качественные дороги нюнге был готан хюбехте километр был галых пут. Это не галын ахсан беге тутаммат бу хюбету цилгадлы бу умнас солун нормативка петиргна урукта. Асфальт четыр юж категория лахолун. Проекты солун ахолларыгар Джакускега ханык телет экспертизы итери бюлюске переулакка сол асфальтныхтах абиес шасияга дере дебиттер. Государственная экспертиза, там бегают ада дебельдер, государственная экспертиза Олара, Белин Вера Алексеевна Кузакова, Салаяна Олара, эти тугу управления на Вилюйский переулок Пулана, Белин, он как раз таки проектная сметная документация, там он ладжер, он кеннет, он глубинген, там и китай ничего рубит, и целый бланкил, и так бит. Эти улицы, он глубинген, на нахуй, и Вилюйский трагу, он на Жарниску улица, Чурютин. Ayat terputian, renewit. Jadi yang cerap cerap soalan kim kerusi kahre kahandir astawatar soalah jawab dia ni metilir. Jadi yang cerap cerap soalan anton bu regionalnya hol bular, itu ni bula ana bu sejajarnya tugas kontrol galih put,
эти вопросы говорят их петитины. Подрядчики тюленит. Все. Да вон на бу таксилар сирилар на хатургенде, того ник тургеттеридилар. Антон, эпидем куда идти тургеттерин, антон, хоп, олосани хед жон на мя контрол лехтерин хеб дигине. Бу того на хатургенде гайне. Жон идти яне, кини баста антон антон. Жон того на хан эхтах было. Но то эпидем куда идти камералар турод дахпут набу. Жон норби. Сеп. Потар дахпут не. Кину того тарикитин че сюрбет тюет салгадери бу национальный проект выхитинан куттала сох волон он на хачистола хайон сола дием программы итинен кикитин че сюрбет тюет салгадери эльбе хуле барьяга онан биеге бу солдар барта топсалдыргар эренебит онан нехка бүгүн келинчи тактир мактана бут он на келер тюхмах петер биеге кар айенден күрөхти хитунан кепсех бит биеге нигдери библо бул. Бирибит битехик тюмегар, бу сандал саз келен, харас күрэхті хилер, жасағыланнылар, кихи барытта тахаджа илға тақсын бағарар. Онтон, білеген бу бихиге бир жет гарахыгар келед, бу гарашка үлек үсті оргүй тұрар. Қар айынден бу бүтүйте, қотын төңілі сергер отугар, халахыгар болуқта қар айынден күрэхті хиге білемне жарычаттар. Білеген түгу үлелей жалары масаларын қайдақ үрмен үлерін келен күрэққа. Олта дұрабылыру. Улях у нас богода. Первый раз такого волта и ты хатин кого кем дени. Сколько Андрей деме? Короче. Андрей Андрей. Бу каре я не хану ты не курить ты хани он на когда был не жати. Кто инче вон бил то. Белым вот так кругу куда кому. Кто инче вон бил то кто он он на востал там отсюда. И кто инче вон сюда абсолютно не будет. То каре мастер на этом не придем. То ну он это. Оно куда хлы на икру хтевит. А тебе он кахан улыб куда масна, а масна? Это инча весь уга будем провал. Это вот да хотя. Это не кахан да хотя сэн нахан да? Кем уй будет кем уйрепите? Это хэм дика хэпла, хэм юрте. Кинни гэта тахаджам юрами. Нарбатыга хэджарытын да? Тох техника ты ночь лорго. Это человек не его луаз. Барна. Я масынаган тун не блюгни, бу азик масына. Азик масына. Хака херге хам еще масына вот азик була. Тон атын масына билер. Хаты бут бу курахта масына бу. Мунук. Сай Андрей мактал жары салгы бурыкка. Алгы эме бир үлө бүйүгө жер. Эр бирде жары ким жени атын солум. Нига эме? Чорап чыттан жаб. Когда вообще школьня тогда жил. Когда были мне нажаты, ты гунан, когда ту хотел на дух богом ту уран курю нажаты. То было, когда вообще курю ходил. Школьня тогда. Ты барута были молота хулашу. Тогда сел бы кайф жил, катар он, был были мне нажил. На двух тебя кавета. Ты барута были молота. Күнжел бұл жағыға деп күттік. Бұл құрақты еге тәхір білімді әті, қас қағыңыздың қағылан? Там үкі неделі болды дұғы, аңызды бұды. Мотор бұдың ауды бұд, аны қойға дұғы бұдың аңызды нәрі бұд. Бәйін тұғы дәлі әқіне? Бәйім хоппар. Хоппар кей қайдақ бұлықта қайтшы оның еге? Хоппар кей де. Хоппар кей етті бұрды білім. Бұрдың көрі қарайы жықтақ бұла. Қанына бағар, тұққа бағар. Тоқ тек қай білем. Қандық бар түйен кені білем болықта? Мені тоғы дәк біттейін қырыла адығын. Бұл ден кемді өйреппен өйді өйреппен. Бәм қайығын. Жүгіс соғыс бұн дек қайтты. Тоқтың тұғы яғни техника өлі дәңін. Бұл жыртына дәңін, ұңыру дәңін. Аттың тауылына қайатығына айнеу күддік. Тыға тағыстараға жол болу. Анна күддік. Баға ана адыл бұны күддік болу бұл. Сәп, чығытат, сетейлер бағыра бұд. Бұл гараш егер үс масынаны тәңінден үрімен үйжалар, алан жай білеген аны үс масынаны бұл теркәлі бұд. Жәрі білсе қырына, атын солың кем дені? Бұра орын, мен Чынаясы көлі емін. Атын әжан көлі? Чырапчығын. Өмірі чырапчылар еб кетті. Бұл үс олықтар үйінгінде нәйгіне тоқыл бұры? Атын дайдуып ба?
бары товарство будет, бары гарем на новом столе, товарство тигар гид гаражка, не кубдук. Дарем блин тунг рожданы тухун курнаганы. Мен там бу атын мотор каттым, болардым, инжекторный тухтем болар. Тиш салтла мотор каттым, атак байдар да тиш тоштан инжектор да улла. Аны мен карбюраторга, карбюратор орому карбюраторна каттым, команда улар. Крахтигибит, олин, анук, онук. Крахтиги карбюратор ба болун надо улла. Команда кайен надо им, команда тугай мен гаджах надо улла. Нукудук. А так блин, вот тулипин, вот тутапин, будет нега. Электрика надо ездить. Я машина мостой чулга холурас я инкендри. Кататчика был бака машина мостой джонго машина лах джонго тугу сувелингите. А тут машина кадна джамадан. Тут сувелингин бедема. Кира бери биди тутапула, характер дапула. Ким кадан мостой номба. Дети урду голотер, бу кара индиан курахтиге барарлар охурду конгоста билемнинде хеджеллер, курпи курду кунаи манда тубиктях кюстях румюнулета барар, эпитерин курду тиккени диалеттен орто, бу манду курду билемнин биттере, вона джамасанлара билигин бейлер багларун хото онгуллан румюнинен ане джай курахка барихтера. Кара инга кутар уотарга. Чего на кинчик идешь? Бу, касу было не, где хара едет ребенки. То, бас, то тох барта им история лах была, где-то. Бу, хара ино сенен, и китинча усилака, баса не хлега, чарапчилу хватили люди. Бу ла, худа кара, бага крахти еде, дигинен. А мастанул, бем кукулини идемун, хаявдым. Так как на тарига усен твора, а тен твора телебики идем, холодно, а ты твора телебики идем, иди этан так сюда. Был была она, о, бьем, бо проехал тон, огон куда ханивот, она огон была, огон алта сахан толла дик. Дими, хе, боли, да тен, огон алта сахарли, сэдди, хайво пула, хатро, огон сахан толла, он был го, улар, улар ты дин, бо ханате, он барован, улар бихи бо, кем нергатан, бири синьгер, он улелян, кратнехан галлахтар диволатар. Только был готов, мол, на его сахарин автомобильной федерации этот Россия филиала была где, он на киреме кинет тысячу батов являен, братан, бу регламент, бут на отдут, он на была на был готов, бу и тох была, лар была, лар была тар. Именно спорт коринга была на быднан спортивная разряд была, была та ухис, он тут мол на российской уровень разряд тар. Холоры хакахи реден вок был, именно спорт. Спорта российской барата был, ади. РФ. Азриатта. Ухюсы разриаталалар бастан. Онтан иккис разриаталалар. Онтан бастыгар разриаталалар. Жау кэнтэн тук болар. Бу республика чемпионаты гар харайынгы кыттандар. Кандидат мастера спорта Российской Федерации. Автомобильный спорт Российской Федерации ден алалар холоры. Бити бұл ғана ұтуқ байызына қып. Онтан мастер норматығы толыр оқын бағара болдықына, оде ол зынағы Россия өремініне құрақтығы барыңын көйіңін. Жоғына бұл республика тағымда құрақтығы кіттен барын салғы Россия барықтырын сөйіп? Хеп, оны бұл ғана білігін ғамы интерегі тәнің қатар. Күту бұдет әдет первый кандидат мастера спорта. Онтан жаңа кенже бұдар, үшінші құлығыра кенге кеміне туыра мәккөрдер ең тақсыр болылар бұл ақты. Тені қатты бағыра қатты? Дегенем, де федерациялар әтәлілер болылар. Бұл вы повторяете наши ошибки ден. Тоқа де тақына, әті үнік барда нюанстар білі кумағыға как бұл осы тілден құрылы бұд, но маны мелкі нюансы құрылуға қалды. Ол барда құрылуақта әнік болған мандық, мандық болған мандық, мандық болған мандық деген барда құрылған. Бұны бұйылғы ұтаттан регламентін оңыра қатады бұд. Оның болғанда еменіне Кыска деген болар, коллега, спортивный комиссаров деген болар. Ол қолыры бұдың бір ғламдар ұдия бағар бұд болған еті. Еменіне ол комиссардар олар оңыр бағарандар мандық регламентін тұтолар оңыр. Мандық болған еске әті. Маннығы бет, маннығы бет, ұзы қоластағынан нең барықтақ.
котун тенглю аттыгар хүддәр бәне хилекта бар, онда котун тенглю осен инеки хайдыйтыгар экене сәсәне мексика хайдыйга осен илінегерге туақпай перспективілі ақпай нехилек. Онда бұ үгітар хирбит боллағаны бірімі хүддәнті интерехіне бұ история бір тұғын ариер, бұ ариерға. Хайки, шамасына хайдай. А, тамасына пока шей күрдік. Бу қарны найнырға туқ ұратылаға кеша? Қарны найнырға де. Қарны найнырға туқ. Нау? Нада. Оны тезер, бақты үйті қанады бұл қарынға. Жарық нада. Бір жарықтаны, спор көрді жарықтаны қанады бітті жоғына? Спор көрді ғана жарықтаны қанады. Масына тұм бірті справны болын нада бұлды. Бұл арта әп көрлер болын әді. Чамасыны. Жүйдік барап. Мен әйқа білген оларсан көрімін да? Оларсан көрімді. Дәл ағаттыр білген, мен керемен оларсан көрем, онында тәңгі айынсығым. Қайда ғабетей, бәйім әппені қамынан білікпін бардым. Тек еші мен кәйін аты бұд, үскөзі тұқтапында кеша. Тынақ тағыстым деме күрдік. Түші бай бет, қадері маңық оларсын еген айындырғы тұтуған көзге тұтыстаққаны үшіге бет. Хопардар бәлері тәлерін күрдік, кейі бәйтін ауыттақ боллағына, әйтеніне жарықтақ боллағына тұқ барты қылылар. Оның үшіге дік жарықтанан масыналарын көрін істен баран маңық өртегі кердіктеріне. Дұрубияд Бұл темір көлі, темір ат қаласы жепі көрдік, әрі ат үрдігер болып етер. Бағырамын.